Tini ni ekta oitihasik sal, tini bo oitihasik sal wo, tini ro chung ekta agenda, duita onek agenda tui kau salai nai. Bo agenda tui kau salai ni panda ni bromnang soba ni soba ongda, bung no khulma phai ou. Tre bari khe kha ka khakchangma yaphai ou chini nana houhgra. Totha chini Tripura sorkar ni TRPC ni chairman ebong state minister bo bromnang Madam Patal Kanya Jamatia no bung bo hakchamani tini aini phai ye, ro tini phai ye bung no onek bini scheme tong ou, te bung bo Hindi bai sana ha, abo no no ada le chi khna, ada le chi ya. Boro eto scheme tong ou, eto rang mai ma subsidy tong ou, eto ma, mane minor bebsa bo khe, onek bebsa tong ou, ang chini madam details sanai, bank ni protinidhi bo no phai souh phai aro, bank wo chung khe rang ma nai. Sudu rubber ya, rubber bepar no chini madam details kama sanai. No, tini bo chini ro phainai phainai nang houhgra, bromnang madam no ama songrongma no bini, bono susto sobol tini ongthong ye ang kabang nai. Loge loge chini sir, totha sroddheyo BP Meena sir no, Assistant Director, MSSC ni, bono ang kha kaham khakchangma yaphai ou. Bung jodio Hindi bai kau sana, kintu ro ba se bai khemo tong ou, bo boi bo no chung la nai. Ang ekta kau sanai, madam song hakchama brong tini pherao nai. Amo ye chung tao ang songkhe kau sanai, madam song thanngpai bo no kintu ta thanng di. Chung chini asol kau salai no tong ou. Nrao chini kau khnai nangnai, rubber brekhe khe nangnai, rubber lan khe ma khe nangnai. Tini ro chung asa khe phai ou, 400 jona tei brouh phai ye. Kintu chung, chung se brouh phai ye. Nrao bo rubber somporke mchi mchi ya khou, mchi ya nangnai abo, tre scheme tong ou bini thing yo gbangma, abo ye bung no chung songkhe bai sanai, ang poila chini songrongma mthoh ni, ro chini charta pasta ongphai ka ou, jemon Longkaiha phai, Masmala, Uttor Dergang, Dokhin Dergang, tarpore Anando Bazar haphai, bo pasta haphai thung di tong ou. Kintu pasta haphai ni brouh thung ai khe bo hall se chá ye ong thanng ma kau. Nrao, ro jang Uttor Tripura pho gbangma ha tongnai tongnai, patta mai tongnai tongnai, khas ekor nini, jur zaga pho tongnai, bai local zaga pho tongnai, sasa ni khoros bai rubber kai mi yamo pho tongnai. Chung semai yo sara Tripura wo chini madam ni madhyome 1876 poribar chini Reang rao no chung rubber kai la ri ou. Ebong chung abo rubber mai ha, ebong chung kai ou, chung si ou jang ro Uttor Tripura wo chanai le tong khna, sikhito le tong ou, chini chanai pho tong ou, kintu Dokhin Tripura Gumti bsing wo chini Bru rubber bagan ni malik kroi yo. Tong to, Dokhin wo le tong to ro. Kroi ya le, jang kainai kom. Abo madam no chung onurodh khe ha, madam no Uttor Tripura wo phai ye, chini scheme, nini scheme somporke saphai ni ye chung onurodh khemo bai. Bung tini ro phai ye, phai ye, bung no chini songrongma mthoh pokho theke, phai di chung joto yapha koi ye bung no, phai kaham jano na. Joto yapha koi ye bung no, chini madam no, phai kaham jano na. Karon, bini madhyome chung ta kore Kanchanpur bo sub division no, hajar khanik sing poribar no chung rubber ri nai. Rubber kai di, subsidy tong ou, berai dormani rang tong ou, chara kaimani rang tong ou, ebong abo no lalon palon khe jotno khe mani scheme tong ou. Abo ye bono chung mchi ya nangnai, mchi ya bo se tini chung ro brouh phai ya. Ar tre ekta kau prothom ang sisa sanai, ro chini kuno beda beda bai di. Jang nai ha, keha samung tangmo tre keha somalochona, tre keha samung tangmo tre keha somalochona, sasa ni bondi ta parai di, taoh la ang bo sam thanng ya, bo madam kau sanang pai thanng ye, phone no ta thanng di, abo chini detail salai ye tong ou. Land allotment ma, tarpore forest department ma, abo dei ma bibhinno scheme tong ou. Abo bai ang tre bisi kau la lau ya, kau ni khe chini madam no kau salai nai bung detail sanai. Short khe sanai, boro bangma tong ou, tamo je chini sir, je bung Hindi bai sana, boro একটা, দুইটা, তিনটা, চারটা, পাঁচটা, ছয়টা, সাতটা, আটটা, নয়টা, 10টা scheme tongo. Abo somporke khna chung Kaubru bai salai nai. Ar madam to Kaubru bai no sakhnari nai. Abo bai ye tre besi kau lau ya, ang bung no kau sa no simi ya no bai ye. Bo meeting pai bo no ta thang ni. Chini internal songrongma mthoh ni abo chini Bru ni naihe muchung no uaingsouhmo. Ekta tao chung no chieftain rao somaj ni poti rao no ekta kau order ni tong ou, kau samo tong ou. Bru khe Bru dopha ni kaskau madhyome chini Bru somaj wo, chini Bru dopha ni zaga wo, area wo tma tma samung nangnai, tma tma obab tong, abo scheme ma no nangnai. Abo scheme di ye sorkar no yaphai nangnai. Pa somaj ni poti no chung no lekha ri tong ou. Abo ye Uttor Tripura wo tma tma nang, abo le chung aro tong le sisa ya. Abo ba tini chung no nrao bai kau salai ye, chung no ekta nrao no team bana phi nangnai. Nrao no Uttor wo, o Longkai yo tma dorkar tong, o chini Jampui yo tma dorkar tong, abo ni pho nrao salai lai ya bo. Ang tao tre besi kau lau ri ya, chini rubber somporke chini madam thing no sungma tong khe kaham khe sung khna nai, sudu rubber ya, bibhinno bebsa, bibhinno scheme, matro 2% interest bai bank wo loan lamai ou. Bank wo loan lai chung khudro bebsa khe nai rao bangma. Tao chung 30 jona madam ni madhyome chung ano Agartala training center wo training khe ri khe ha, computer, jara lekha mainai rao, madhyamik pass ongnai rao, 12 pass ongnai rao, BA pass ongnai rao, brao khe computer sungpai tong ou. Tre jara 6, 7, 8 pore tongnai rao, brao welding theke suru khe ye bibhinno rokom machine repairing bai